Helo, siwmai, croeso nôl ato ni a croeso I Pennod newydd o Gwennan a Sioned yn Siarad Ffwtbol I ni nôl. Unwaith eto I ddadansoddi popeth sydd wedi bod yn digwydd o ran gêm y merched yng Nghymru. Gwennan, croeso mawr ato ni, ti'n oce? Ti'n cael dyn oce? Ie, na, popeth yn good, a gymaint yn mynd ymlaen am Pêl-droed merched yng Nghymru, so edrych ymlaen i sgwrsio mellach. Wel, ewn ni syth mewn iddi Gwennan, achos mae wythnos wedi bod ers I Gymru cwpla I amser nhw mas yn Sbaen, yn cystadlu yng nghwpan Pennod. Un buddugoliaeth, un gêm gyfartal ond wedyn colli yn erbyn Gwlad Belg a'r giciau o'r smotyn, a wedyn yn anffodus yn colli yn erbyn Gweriniaeth Iwerddon. Just, ti'n bolon crynhoi be nesti o'r perfformiadau a'r profiad o weld Cymru yn cystadlu mewn twrnament rhyngwladol? Oedd yn lyflu gweld nhw mas fan cystadlu ac yn erbyn tîmoedd oedd uwchben nhw o ran rankings. Y perfformiad a'r canlyniad yn erbyn yr Alban, ffantastig. A fi'n credu hyder wedi adeiladu o hynna mewn i'r gêm Gwlad Belg. Oedd y perfformiad fyna ni'n dda hefyd, yn anffodus yn amlwg colli ar cicr smotyn, ond profiadau da unwaith yn rhagor i'r chwaraewyr ifanc, a oedd lot o'r chwaraewyr ifanc wedi camu lan I cymryd un o'r cicr smotyn, so fydd hwnna'n argoeli'n dda ar gyfer y dyfodol. A wedyn, gêm ola, perfformiad siomedig, bys ni wedi gweud, fi'n siŵr bys y Gemma Granger a'r merch yn teimlo'r un fath, jyst rhoi bach gormod o le o'n i'n teimlo ar degau, colli methiant yn hawdd i'r werddon. Ond dyna beth yw twrnament, gemau agos, gemau dyn mewn amser dyn iawn, a mae angen ymadfer a pa tîm sy'n gallu ymadfer rhwng a defnyddio'r sgwad y gorau. So fydd hynna'n profiad really dda iddyn nhw yn mynd ymlaen, ond I fi mae gymaint o pethau positif a cadarnhau cymryd allan, achos y perfformiadau really dda yna yn erbyn yr Alban a'r Belg, a'r hyder fydd hynna'n adeiladu. Fi'n gwybod fi'n sôn am hynna lot, ond mae yn gwneud gwahaniaeth. Ffrainc wedi perfformio'n dda iawn mewn twrnament nhw, so ni'n gwybod bod nhw yw'r ffefrynnau yn y gêm nesaf, ond fi'n credu bod mae wedi bod yn cyfnod buddiol. Na, fi'n cytuno 100%. A beth ti'n credu bydd y chwaraewyr wedi dysgu o'r profiad, ond hefyd Gemma Granger, achos yna'r tro cynta bydd hi wedi gweld y chwaraewyr yma yn y fath yna o amgylchedd yn chwarae yn y fath yna o gemau? Yn sicr, a gweld sut maen nhw'n gallu ymadfer rhwng sesiynau, achos mae'n anodd pan ti'n mynd I ffwrdd fel yna, ti'n methu gwneud lot o gwaith tactegol, yn amlwg corfforol rhwng y gemau. Mae fe literally am y chwaraewyr sydd I chwarae yn dod off yn edrych ar ôl corff nhw yn ymadfer yn y ffordd gorau bosib I fynd eto. Ond fydd hi'n gallu gweld a dysgu y staff oddi ar y tîm fforddio o ran y staff sy'n edrych ar ôl y maith ac yn y blaen. Pa pethau sy'n gweithio'n dda, pa pethau sy'n ddim, sut mae'r merched wedi delio gyda'r tywydd. O'n nhw'n lycus, o'n nhw'n chwarae mewn tywydd braf iawn trafod ni'n cael. O'n i yng nghanol y stor am enfawr. Yn union. Fydd y pethau fel yna, mae lot o pethau oddi ar y caib bys ni'n gweud bod I wedi dysgu fwy am y carfan, sut maen nhw wedi uno gyda'i gilydd, sut maen nhw wedi delio gyda rai o'r perfformiadau, falle'r perfformiad ola hefyd. Ond oedd e'n amlwg iawn bod yna lot o strategaethau mynd ymlaen yn y ffordd nhw'n chwarae yn wedig yn y gêm gyntaf yna yn erbyn y Alban o sut maen nhw'n moyn datblygu a chwarae yn erbyn Ffrainc yn y gêm ragbrofol nesaf. Gawn ni ymateb yn y man gan Gemma Granger a Angharad James, ond fi'n credu be fydd yn ddiddorol yn edrych mlaen i'r gêm enfawr yna yn erbyn Ffrainc yw bach o ben tos gyda Gemma Granger nawr o ran dewis y garfan, achos fel wedys di lot o'r chwaraewyr ifanc yma wedi perfformio mor dda mas yn Sbaen. A bersonol, fi'n credu mae fe'n eitha ddiddorol ar hyn o bryd, achos mae dyty chwaraewyr fel Tash Ading, Jess Fishlock, Angharad James. Mewn sefyllfa eitha newydd ar hyn o bryd, achos yn sydyn reit, mae dyn nhw'r merched ifanc yma sy'n meddwl, hei, come on, fi moyn dyledi yn y tîm na. Yn sicr, a dyna beth sy'n hyfryd nawr, mae'r dyfnder yna yn cael ei adeiladu. So mae gen ti chwaraewyr fel Carrie Jones yn dod trwyddo. Kerry Holland ni di ffeindio, mae hi wedi bod gyda ni, wel ers I Gemma Granger fod wrth y lliw, mae hi wedi bod yn arbennig o dda. Mae yna cystadleuaeth nawr am llefydd yn y tîm dechrau, ni byth wedi cael o'r blaen. A fi'n meddwl, actually, bod y cystadleuaeth yna ar dechrau'r gema ragbrofol wedi gwthio chwaraewyr fel Tash Ading. Ni wedi gweld y gorau allan o hi, achos bod hi wedi teimlo, actually, mae rhaid fi really camu lan fan hyn, oedd hi'n arbennig yn y gêm gyntaf yn amlwg, ond mae hwnna'n dda iawn I ni gweld, achos mae hwnna'n mynd I gwella y carfan o ran y merched ifanc, ond y merched henach. A hefyd, yn amlwg,
mae'n adeiladu mwy o hyder i Gemma Granger, bod hi'n gallu dod â chwaraewyr oddi ar y ffaig sy'n mynd i wneud wir gwahaniaeth, cos ni ddim wedi gweld lot o eilyddion yn cael ei wneud gan Jane Ludlow-Cain a Gemma Granger ar hyn o bryd. So, mae yna pwysau ar y merched henach, a maen nhw ddim wedi arfer, ond maen nhw'n delio'n dda gyda. Sa'n gallu gweld unrhyw un yn cymryd lle just for shot cweit ar hyn o bryd, ond maen nhw'n nocian ar y drws yn sicr. Wel, beth am i ni gael bach o ymateb, achos wnaethon ni cael cyfle i ddalan gyda Gemma Granger ac Angharad James mas yn Sbaen, just cyn i nhw adael ar gyfer y maes awyr, a dyma beth oedd gyda nhw i weid. The overriding emotion for me is the time we get to spend together as a group. We find out more and more about each other. So the things that we're trying to do as a team, the overriding emotion is that I'm proud of the team. I'm proud of the way that the girls, when it's uncomfortable, it's really easy to stop trying to do things. So for me, I've learned something about our resilience. I've learned something about our adaptability to perform in games and to continue to do the things that we're asking them to do. Mae rhaid i bod yn siomedig ar ôl y perfformiad heddiw, ond ni wedi dod yn mor bell yn y blwyddyn diwethaf, a mae rhaid i just cadw adeiladu nawr, a bod yn well. A dyna'r standard ar hyn o bryd nawr. Ni wedi cael 3 gêm yn erbyn, 3 gwlad, sy'n mwy uwch na ni yn y rankings, felly mae wedi bod yn tournament anodd iawn. The win, the draw and the loss means a lot more to others than it does to us as a group, because what we take out of it, we understand what we wanted to get out of the tournament, and if I look at what we wanted to get out pre-coming into it, we've absolutely got those things and more. Wel, mae wedi bod yn gyfnod fysi i'r tîm cenedlaethol, ond mae lot fawr wedi bod yn digwydd yn y cyngreiriau domestig, a Gwennan, y brif pennawd oedd y ffaith bod Caerdydd wedi middi Abertawe o 2 gôl i 2, a Abertawe yr eilirch yn colli am y tro cynta yn y gyngrair ers 2018. Gawn ni ymateb Gwennan yn y man, ond gynta gyd beth am i ni gael cipolwg ar yr uchafbwyntiau. 2 funud yn 15 wedi chwarae, Price ar gic rydd i mewn. Y Pennod ymddiffynol yn cyrraedd Williams! A mae Amy Williams wedi rhoi Caerdydd ar y blaen gyda'i 5 gôl gyngrair o tymor hwn. Jessica Williams yn methu ar y Pennod ymddiffynol, dwi'n credu, ond dim camgymeriad gan Amy Williams ar y postyn pella. A'n aml iawn, mae Abertawe yn ildio. A'n amlach fydd bod yn mynd ar ei hôl i. Pŵl. Chydig o leg yn Holly Smith i groesi. Y Pennod allan nôl at Pŵl. Pŵl yn curo Oakley. Pŵl ar croesiad i mewn! Atkins sy'n dathlu, a nawr te mae Abertawe 2 ar ei hôl i. Ydyn ni'n mynd i gael canlyniad mwyaf annisgwyl y tymor yma yn Stadiwm Lecwydd. Price yr tafliad, y Pennod ymddiffynol braidd yn wan. Walsh, yr ergyd drwy goesau border! Mae'n 2 cyn yr egwyl i Gaerdydd. Mae hwn yn ddeiargryn o sgôr yn y brif adran. Walsh a'i thrydydd gôl ar 10 yn ymestyn y fantes i Gaerdydd. Pow y capten i droed Niamh Jenkins, sy'n troi'n hyfryd ar bas yn gynnar i Stacey John Davies. Y bas drwodd i Carter, Carter i mewn i'r cwrt, a mae Carmen Carter wedi cael gôl nôl i Abertawe. Maen nhw'n rasio yn ôl i'r cylch canol. Mae yna fymryn dros chwarter awr ar ôl, os o ffordd nôl i'r elyrch yn y gêm hon. 4 munud yn weddill. Y gic gornel yn isel, a Carter yr Americanau sy'n sgorio eto. 2 gôl i'r eilydd, os na ddigon amser iddyn nhw ddod yn ôl yn gyfartal sgwni. Mae'r dyfarnwr yn edrych ar ei oriawr. Mae'n chwythu chwiban, mae Abertawe wedi colli'n y gyngrair am y tro cyntas Hydref 2019. Mae ganddyn ni ras am y Bencampwriaeth nawr. Ac ar ôl y gêm yna, ges i cyfle i ddalan gyda un o chreuwyr Caerdydd a rhywun nath sgorio un o'r goliau yn y fuddugoliaeth arbennig na Catherine Walsh. Yeah, it's obviously a great result for us as a team against the Swansea side whose record speaks for itself. So credit to them for that. And I doubt anyone anytime soon is going to go on a run like that. Well, we hope not anyway, unless it's us. So yeah, mood in camp's really good, training's been good, and then we're looking forward to Sunday now. Because I have to say, it was almost like squeaky bum time in that second half, because you were 3-0 up at half-time. You looked relatively comfortable. I bet there were moments in that second half when you were just thinking, oh, please no, we've worked too hard. Yeah, I think
yeah, obviously going in at half time, we felt comfortable, but we knew they were going to come out. We knew the team they are and the players they've got, and they can make a difference in the second half. But I think we felt controlled even when a couple of the goals went in, but the weather didn't help either. So yeah, towards the end, the last 5 minutes was a bit of a touch and go, but we're happy to get a result. And just looking at the table, you're currently second, you're 4 points behind Swansea. Can you do it? Are you sort of, daring to dream? Oh, I don't know about that, but we're just going to take it game by game as it goes. But obviously, results will have to go our way elsewhere as well, with obviously Swansea and Met to play each other. Aberystwyth can obviously get results against the top teams too, which they have done this season already. So yeah, I think we just take it game by game. We've got to win our games first of all, and then we'll look at it a bit later on in the year. Wel, braf iawn clywed ymateb Cath Walsh fyna, a Gwennan, hwn yw'r canlyniad fi'n credu bydd yn sefyll mas pan i ni'n edrych nôl ar y tymor gyfan, achos am fuddugoliaeth ac am Perfformiad gan Caerdydd. Ie, mae pethau'n poethi lan nag nhw. Perfformiad arbennig. A o'n i'n gweud, nes i gweld nhw dechrau tymor yn erbyn Abertawe, ac o'n nhw dda iawn, ond jyst ar y deg yn dangos bach gormod o barch, bys ni'n gweud, yn amlwg oherwydd record arbennig Abertawe, maen nhw'n tîm arbennig o dda. Ond fi'n credu eto'r gair yna, ond hyder wedi datblygu trwy'r tymor, a fydd hwn yn sicr nawr. Fi'n edrych ymlaen gweld sut maen nhw'n parhau gyda gweddill tymor, achos mae carfan dda gyda nhw, mae lot o arian wedi cael ei buddsoddi tu nôl yn y cefndir. Ond y perfformiad rili dda, fi'n credu yn amlwg oedd y gwynt wedi cael effaith mawr, dim os o'n i bai am hwnna. Ond yn yr un modd, nhw yn amlwg oedd y tîm oedd wedi delio gyda fe'r gorau, ac i sgorio tair hefyd yn erbyn tîm sydd gyda'r record amddiffynol mor dda. Fe wedi pethau'n poethi lan, ond mae'n cyffroes iawn, a dyma beth o'n i moyn. O'n i moyn ar dechrau'r tymor, o'n i moyn gyda'r holl bod pethau yn agosáu, pethau'n mynd yn cil, a bod e'n mynd yn fwy cyffroes, a mae'n sicr yn. Fi'n cofio ni'n sôn ar dechrau'r tymor, a ddwy o'n i kind of yn gweud, dyfa hwn yw'r flwyddyn ble wedi ni yn mynd i weld yr adar gleision yn cystadlu gyda'r eilirch, gyda Met Caerdydd, a maen nhw'n sicr yn neud hwnna. Ti'n gweld nhw'n mynd yr holl ffordd? Yw bach yn sili i weid bod nhw'n mynd i allu ennill y gyngrair neu na? Maen nhw dal 4 pwynt tu nôl i Abertawe, am Abertawe gyda'r gêm mewn llaw, ond mae Met Caerdydd, os maen nhw'n ennill gêm mewn llaw nhw ar Abertawe, maen nhw on 1 pwynt tu nôl. So maen nhw'n sicr fe wedi gwneud i pethau mynd yn fwy dyn fanna, a fwy cyffroes. Ond ti'n beth yn gywir, os mae'r tîmau, os mae'r Abertawe a Met Caerdydd yn cael falle gêm cyfarto, mae'n agor y drws eto, mae fe'n mor diddorol, a mae'n hyfryd i weld i fi, achos mae wastad wedi bod falle brwydr rhwng dau, so i cael y trydydd tîm yna mewn yn gwneud pethau lot fwy cystadleuol. Mae'n hyfryd i gweld, a jyst safon rhai'r goliau wedi bod arbennig o dda, mae'r chwarae, mae'r dwysydd maen nhw'n chwarae arno wedi cynyddu yn flynyddol yn sicr blwyddyn yma. Yn bendant a yn bersonol, i fi ffili aros i weld siwrd mae'r gyngrair yn datblygu dros yr wythnosau nesaf yma, achos fi'n cytuno, ti Gwennan, mae pethau'n poethi, a falle i ni dal yn mynd i weld ambell i surprise yn digwydd. A Gwens, just cyn i ni orffen, mae wedi bod yn wythnos gret i'r adar gleision, achos maen nhw a Met Caerdydd wedi cyrraedd rownd derfynol cwpan y gyngrair. 2 glwb teilwng iawn o fod yn y ffeinal, a mae fe'n mynd i fod yn ffeinal arbennig o fynd trwy'r gemau maen nhw wedi cael yn ddiweddar. Yn sicr, a mae yn amlwg bach o brag yn rhaid o fewn dinas Caerdydd hefyd, ond maen nhw wedi curo tîmau dda ar y ffordd, yn amlwg Met wedi curo Abertawe yn y rownd cyn, yn y quarter-finals a'r penalties, a wedyn gêm agos chwarae teg i Seintiau Newydd, i redeg nhw'n maen Seintiau Newydd dda iawn yn y cwpan, jyst angen dod o'r perfformiadau yna mewn i'r gyngrair, a Met Caerdydd, Caerdydd jyst yn mynd o'r nerth i nerth, gyda'r buddugoliaeth dros Aberystwyth, felly fydd e'n gêm agos yn gêm unwaith eto, y gair yna gêm cyffroes, fi'n credu. A gewn ni weld pa dîm o Gaerdydd fydd yn codi'r cwpan yn y rownd derfynol, ffili aros i weld hwnna chwaith. Gwennan, diolch yn fawr iawn am dy gwmni di, diolch yn fawr i chi am wylio, a byddwn ni nôl yn y bennod nesaf o Gwennan a Sioned yn siarad ffwtbol, ond tan hynny, welwn i chi tro nesaf.